A sada se pripremite na stvorenje kako još niste vidjeli. Žrtvovat ću svoja 3 plava oka. Naprijed, moje velike zvijeri, kako bih mogao pozvati svoju božansku kartu, svemoćno biće s kojim se ništa ne može mjeriti. Čuvajte se njegove neograničene moći. Što je to? Nepobjedivi obelisk mučitelja. Niste dorasli mojoj egipatskoj božanskoj karti. Čuvajte se obeliskove posebne sposobnosti. Žrtvujem još 2 svoja čudovišta kako bi ga ojačao. Obelisku, uništi sva njihova čudovišta. Upravo nam je uništio obranu. A sada moja božanska karto, do krajči. Žao mi je što te moram razočarati, ali moć zrcala će odbiti napad ravno na tebe. Bojim se da vaša slaba karta zamka neće upaliti. U napad! Pobjeda je naša. Vas dvojica ste